This is how fast you Twakushukuru e Yesu, twakushukuru e Yesu. Yes, orkilikuai osinkolio naake ilo sidai ogira naake aitabaiki iyiook ildaikani oraisere otogiroitie naake te saa aja te saa 11 enteipa. Tena rishata agira naake aikilikuan tinewueji ajo kayieu naake nikijing mjadala kake ore naake eton eitu kijing aimaki sii imbaa natii ene enkolong e taata matang'as sii atum orkilikuai oing'ua naake enkitesheni peyie kitumoki naake atijing'u naa nikijing mjadala tenebo nikinkilikuana nkikilikuanat naipirta naake taata naipirta taata naa kanisa nisulaki naake taata tena rishata nikitii naake e January. Ore naa kitii January naa lasima naake keeta mbaa Enkai amu kinyokita ele tung'ani kake ore enabayie naa enenkai. Ee wonderful. Bwana kama na ile ajo kati ya mabu na ngira ton ka ba ina na sana hiyo ndio mama aliyo la no iya. Nkiri. Ngiri. Ee. Na atejo na chemsha tumbukiza ana fry. Ore ninye entoki enkingasia tenelo Enkai ajo sapuk nkiri natii nanu. Yero bagala dia. Ai, ore apa atii secondary school nanu apa goalkeeper. Ore paatum ele gita amu kainyang'ua toonkalifuni are naa orgita sidai oleng. Naiteru taa taata nanu aiteng'ena ele gita nalotu taa taata aiteru aranyirany isinkolioitin enaa olapa ojo shomo musalaba e Farao. Etii ilarikok. Bwana Rais, jamii ya Maa imefurahia pakubwa hatua ya serikali kufutilia mbali loans za AFC. Hatua hiyo itaendeshwa kwa njia ipi? Tumesema vile tumesema ya kwamba maloni ya AFC kwa sababu ya ile kiangazi tulikuwa nayo na ile kilio ambacho tumesikia kutoka wenzetu ambao haswa ni wafugaji, wengine ni wakulima wa ngano, na kwa sababu ya hiyo kiangazi wengi walipoteza aidha wanyama wao au wakapoteza mimea yao, na ndipo sisi kama serikali tukasema vile tunashughulikia wenzetu katika sekta tofauti tofauti za gari, kahawa, tukasema pia hawa ni wakulima wetu na lazima pia tuone ni kwa njia gani tutaweza kuwasaidia, tutaweza kufikia mbali yale madeni walikuwa wanadaiwa. Olosho tiatua enkitesheni e Sidai FM tepooki olong e Jumapili eiteru saa are enteipa omeitasho saa uni enteipa. Iyaki Benson Sidai FM. Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la Bwana, ndilo nyumba, nyumba ya Israeli, ndilo nyumba, nyumba ya Israeli. Uliuleta mzabibu kutoka Misri, Ukawafukuza mataifa, ukapanda mche wake. Shamba la mizabibu, shamba la Bwana, shamba la mizabibu, shamba la Bwana, ndilo nyumba, nyumba ya Israeli, ndilo nyumba, nyumba ya Israeli. Na uliyoeneza matawi yake hata magharibi, na vichipukizi vyake hata kunako mto, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Shamba la mizabibu ni shamba la Bwana. Shamba la mizabibu ni shamba la Bwana. Shamba la mizabibu, shamba la Bwana. La Israeli ndiyo nyumba, nyumba ya Israeli. Ee shamba la mizabibu sinkolio naa kegira aitabaiki yiok ildaikani ora tomon omiet otogiroitie naake te saa tomon obo enteipa. Eton erishata naa kore naake peyie kiponu taata naa nchere kore mjadala nayieu nikijing naa nchere eetae apa elong kanisa nabo naipang'ua te county e Nyeri. Ore ena anisa neipang'u taata ninche neipang'ieki orpastai arashu orbishop le kanisa tenkaraki netoorote apa ninye netoorote entomononi wele pastai. Nchere etejoki taata etoorote ninche tenkaraki naaji imbaa naaji ormarei. Nejo taata ninye kanisa lasima peeshukokino orpayian wentomononi, lasima peeshukuni ena tomononi ashukoki ele payian lenye wakae pamoja. Ore peeshukuni taata nenyorraa ninye ele payian arashu ele pastor ele bishop peyie eshukuni entomononi enye wa reconcile nitayu osotua neendelea maisha anaa oshiake. Kake neany ninye entomononi nejo mashuko akata omatua. Mashuko akata nyoo? Mikingila akata wele payian. Amaa naaji embae natejo olopeny mayieu kearakinoyu? Baadaye neendelea naa ninye orbishop amu amaa naa entoki ilo naa ailazimisha oltung'ani peelotu mukae pamoja. Nedumunye taata washirika enchoto e washirika lena anisa. Nejo meekure yiok kiyieu ele bishop taata nkanisani, meekure enarikino niaku orbishop amu meekure naa teninko piirik kanisa nitalaikine atoriko ormarei lino amu nele naa iyie limiboitare entomononi. Nemirari taata te kanisa neikeni kanisa amu meekure naa etii bishop. Nepuku ninche enkae shoto e kanisa. Nepuku nejo meeta ninye ele bishop shida. Tenkaraki nyoo? Tenkaraki mee ninye otanya eshukokino entomononi enye. Neme ninye otaarayie, kipang'a ake entomononi aipang tenkang nelo. Nejo meeta ninye ele bishop makosa kabisa. Naa ekinyorraa yiok peerik iyiok anaa bishop lena anisa. Nayieu nanu naikilikuan iyie ajo amaa taata naaji tenetumi naaji ilarrabali lormareita tiatua ilarikok le kanisa nedumunye naaji entomononi nelo nejo kanisa maetu ashuku neany eshukunye. Naa ore ele payian lena orpayian lena tomononi naa orpayian le kanisa arashu olarikoni ake ninye te kanisa. Kenarikino naaji neipangieki ele tung'ani ele payian terikore e kanisa arashu kenarikino naaji nedoli ajo mee ninye naa oota enyamali entomononi. Neeku Waendelee na uongozi ya kanisa amu shida hapo hakuna shida. Ni mama ametoka kwa boma. Kendo atainoye 0725626155 arashu 0725625156 arashu 0737453230 toshokoje siku tolikioki ajo kendo ataino. Olainining'oni, ira olairemoni lorpaek, etabawua erishata enkiremore. Ekepuoi aishakino enchan toonkolong'i nemiado. Kake amaa, iterretene doi iyie tenkaraki enkiremore orpaek? Minyamalu, nena enkampuni e Apollo Agriculture, enkampuni naisul te pookin naret ilairemok oota ilchambai kutitik osapuki peetum anoto dupoto tenkiremore orpaek naitum sii empolea. Ishooyo Apollo Agriculture empeku orpaek otenebo sii empolea te bei sidai nalelek naa indim sii anoto iropiyiani esile aa loan enkiremore. Nining'aa naake enkitesheni e Sidai FM piitum atayiolo nkumok naipirta ena ampuni naisul te pookin naji Apollo Agriculture. Apollo Agriculture, mavuno tele bila stress. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Bwana tunakushukuru wewe ndio mchungaji wetu usinkolio nakokera tabayiotikitamari orogirochinakete saa tomon obo enteipa kai duo ata ino amarata naaji mbaa naaji ormareita kenarikino naaji neyauni taata atua kanisa. Sidai FM alo. Sidai FM ninye ena. We. Supa oleng. Ehe. Ashe. Mhm. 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 Aha. Eh. Mhm. Mhm.